Attention à toute l'équipe, nous avons une nouvelle urgence. Vite! Bien reçu, Ryder. Je crois que je suis pas loin. Ah, je le vois, il est là. Un bateau? Qu'est-ce qu'il peut bien faire ici? Je crois que pour te sortir d'ici, on va devoir construire une route spéciale. Mais laquelle? Est-ce qu'on construit une piste d'atterrissage ou alors une rivière? Ah, une rivière, ouais. Grâce à cette pelle, je vais pouvoir construire un canal. J'y arrive pas. Il faut transporter le bateau jusqu'à un point d'eau. Mais comment le faire? Hein? Qu'est-ce que c'est que ce bruit? Oh, Stella, viens ici. Ouais. Salut Alex! J'arrive pour t'aider! C'est bon, c'est accroché. Super! Je l'embarque! Vas-y, je te suis. Waouh! Vas-y, je vais le détacher. Merci Stella.